What the fuck is up, y'all? Ma olen Martti Lainevool, kes ei tea, siis kes teab, tere tulemast tagasi. Anyways, mõttes mingi viimas, eelviimas midagi sellis videos, kui ma olin veel Hispaanias, et ma hakkan siia kanalile rohkem mingi videose tegema, ma hakkan oma elust rohkem jagama, all that shit, aga worst comes to worst, mul pärast tõdi telefon ära ja kogu see võimalus kodus ära. Üldse mingi kommunikeerimine kadus täiesti ära, ma olin täiesti off social mediast, mis oli väga hea refreshment mulle, sest ma vedan ilmselt too much time here. Aga anyways, ma olen nüüd tagasi Eestis, ma olen uue telefoniga, ma saan seda kõike jälle uuesti teha, mis on super luks, sest mulle väga meeldib reaalselt tegelikult neid YouTube asju teha ja jagada veits endast. Võibolla mitte kaamera ees nii palju olla, aga lihtsalt näidata seda elukeskkonda ja kõik seda, kus ma olen. Ja see on huvitav mu jaoks ja see on huvitav ka mu poistele vaadata, kus me oleme jõudnud tüdruksõbraga vaadata down the line, kus me oleme seiklend ja mis iganes. Nii et see on asi, mida ma viitsin reaalselt teha ka ja mulle on huvitav, mis on kõige tähtsam. Ja mul on hästi palju uusi announcemente, mul on hästi palju uusi ideid, nii et I'm glad I'm back, ma võin öelda seda. Ma nüüd lähen Hispaaniasse tagasi aprilli alguses, sest ma tunnen reaalselt, et see on koht, kuhu ma kuulun ja kus ma saan kasvada kui inimesena, if that makes any sense, aga siin ma tunnen ennast rohkem nagu ma olen trapped ja ma ei jõua kuskile kaugemale, kus ma peaksin olema, I guess. See kõik on hästi complicated, aga lihtsalt see on minu pea ja ma tahangi sellist asja jagada siin. Anyways, nagu video pealkirjast nägite, siis mul on uus sponsor. Ma lähen kohe seda pakile, sellele pakile järele siis. Ja artasi teen siis ka mingi unboxing asja ja teen teile klippe, kuidas ma näitan, kuidas see ratas on ja räägin natuke rohkem brändist ja kõike seda. Nii et keep you all updated. Aga enne kui ma üldse mingi päevaga endale hakkam pihta, pean kindlalt teha stretching sessioni sisse saama ja selle hime masinaga käin oma kogu keha üle. See on siis, kes ei tea, Booster X Mini massaagi püstol. Soovitan kõikidele tavainimestele ja sportlastele eelkõige, kes tunnevad oma kehas kogu aeg kinni ja kangena ja veriga kehas ringi ja kõik see. Et see tõesti aitab selle kõige vastu, et see on igal pool minu kaasas viimas ajal, kus ma käin. Need on praegu väga hea hinnaga ka. www.boostereesti.ee. Minge võtke soodukaga ligi, go cop that shit. Ja let's go, let's get the day started. Nani, what do we got here? Let's go. Yeet! These are nice. Damn, all this shit. Woo. Looking pretty, you know? Tähtsam komponent, ehk siis swag. Tuleb ka peale panna. Ehk see eli frame, ehk siis you already know. Ma ei tõdenud sellest. Ja boys, dope. Kids, dope. Fuck, ta on ilus.